Nilip kalakha 25 Chokihola Marjong Club asaihem along sarpimar atum do-an chepangrumsi ahin ahin pen chetongsi microfinance a-loan alam aputhak jasemet chethanpon. Aron re pen nangkehang aret ke chokche Nilip arat atok ano kilu kelom atum aphan kether kehap pensi tangka kehangponpon. Aning kithi pensi kipupu. La-anchot ta kalisi thekmuchot abangphu aphan pulote lam kebai pensi kethanthan. Puta pherangke aphan lamthan nangpachinidun. Sarpimar atum aning kithi aning kipung pen chepaklangsi sodak pen microfinance a-loan alam aputhak pinremponlo. Lapen labangso tangka tutelo pusi cheparaiponlo. Pini amei along chepahemphupon Gesi Ingtipi lapen Molina Ingtipi. Lasi KAAC kachariponbom kethe keding atum akehai Tuliram Ronghang aphan prapjin pen paderdepin pen labangso microfinance a-loan alam aputhak nangchingvaipivek nangji pusi sodak pen hangtaramponsi choningri padopon. Lasi KAAC kacharipon kethe keding atum aphan Nilip ahavar arat asarpimar atum aning chepathiponsi dorinti. Pini amei ingsamjin pen chekakponlong. Nilip pen birta pangdakpon Moses Teron. Kore apuni check kuribo pare pu nephan pu. Kosonsi ne Golaghat along kevang le ne nangkechekpo pusi ne pu. Ne nangchekche hadak. Apotsi netum nangtuji sitame netum labangso alam ateng pen netum chesonglang, Assam along kachesongbom ason dak thaksi netum chesonglang, ansi netum nangtuji pusi pu. Lasi non abang ke itum pe itum phere nangnelo, a-proof dolo, thana along tin damlo, MAC along damlo, non itum kedam nangji ke, itum Karbi Anglong, Microfinance go back! Go back, go back! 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 Kehang ase pathe tha lang si se. Go back, go back! KSYF Rongagora aro ahin pen patirpiponsi song kapangtang lapen kapherangpon amei amena asaihem along akehai Jona Terang ahin pen mei chepahemphupon pen mei padoponlo. Mei along KSYF Central Committee ahin pen meiphu akehai Longjeng Terang, kongchunbang akehai Chandra Kramsa lapen Dorsing Kramsa. Bidisar KSYF Central Committee ahin pen anparta akehai Biren Bey. Karbi Lammet Amei Rongagora aro ahin pen akehai Manik Kathar, KCS Rongmongve Zonal Committee lapen sobangphu bangphi Student and Youth chetongdunsi mei pachunpon. Bangso amei along puthot KSYF Rongagora aro ahin pen jakong pherangponthusi akehai Bikrom Bey meiphu lapen akehai Jona Terang kongchunbang arpu pipon. Ingtangrak a-committee sengponlo. Mei along Socheng Dengta arong ahavartin along ta akisung lapen adui ahoi akisung do-an sitame chesongponji aphansi ingtangrak resolution dengponlo. Rongmongve pen Starson Teron. KSYF long live! Long live, long live! KSYF long live! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Karbi Anglong alongle Kaziranga National Park pangdang netum kroikre! Netum kroikre, netum kroikre! Karbi Anglong alongle Kaziranga National Park pangdang netum kroikre! Netum kroikre, netum kroikre! Rap song pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! Rap song pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! No autonomous state! No rest! No, sorry, no. Lage pra, dia tela khichiri do, khichiri chote le tu enti. Alom so la photo jutha na ho. Pini Karbi Student and Youth Front Rongagora Branch Committee ahin pen pini song kepangdang lapen song kapherang abangso amei padoponlo. Labangso amei along arsikjik pen Kaziranga Eco Sensitive Zone anpar sitame 10 kilometer extension aputhak arsikji pen chingvai padoponlo, lasi labangso kachingvai pen Karbi Anglong along 1 inch ta labangso pilongle pusi KSYF ahin pen arsikji pen isi lapen ingtangrak pen isi resolution enponlo. Lapen adunthu Nagaon district, anparsanwe Karbi Anglong district, labangso ahoi aputhak setame arnivang isi akesung nangkebat asonsi khei along lapen arlok along chetheklonglo. Lasi lahai adui ahoi aputhak setame kadokave arjap thip pen kachesongponji aphansi KSYF ahin pen chesikponlo. Lapen non dak belek belek jakong langno, jutang langno, lahai aputhak setame isi pen isi laso aputhak setame kachesongponji aphan KSYF pen chesikponlo. Lasi pini labangso amei along nelitum along penang song ahin pen setame social organization setame chetongdun do, behekoi KLA pen, Karbi Lammet Rongagora aro ahin pen setame maiphu kehai Biren Bey, lapen Karbi Cultural Society, KCS, Rongmongve Zonal Committee amaiphu Manik Kathar setame labangso amei along chetongdun. Lasi nelitum kadokave pini labangso song kapherang lapen kepangdang amei along bang 70 sose abangphu chetongponsi pini labangso amei pachunponlo. Kardom. Pini Chiti niphai 2 arni Diphu Lurulangso Bazar Committee atum pen Lurulangso ahithi along karkok karphek kapangthir asai kedengpon. Pinpur me Lurulangso ahithi along penang an kapamatpon ajok ongdung arat atum kachoropon.